Каш бохуш долу хӀума цуьнан сипат муха ду аьлча, кашо къамел дийр ду. Каш диск хир ду, кашо тӀе а кховлур ву, каш чохь барт хоттур бу. Диск муха хир ду аьлча, велларг чу вилличахь, шен дӀаэцна баьхкина болчу нехан когийн татанаш хезаш, уьш буьйлабелла лелаш, мохь хьоькхуш эцу чохь ша висинчу хенахь, кашо эр ду: «ويحك يا ابن آدم, декъаза вала хьо, хӀай Адам воӀ, хӀай адам. Со тӀедогӀур ду бохуш, Ӏелим наха минбарш тӀера чу мохь беттачу хенахь ма кура хьийжира хьо. Дага ца даийтира, кхерам тесна ма бара хьуна. Сан гатто хьехамаш бечу хенахь, Ӏелим наха юьйцуш хаза ма хезира хьуна, я пайхамар хьадис айхьа ма дийцира. Сан каш чохь вай вахка а велла йогӀун йолу хьажа хьехош ма хезира хьуна. Хьайна тӀехахкалун долу нӀаьний, цхьаьллиг цхьа меттиг хьайх дийна ца юьйцуш, виъна дӀаваккхур бохуш, хаза ма хезира хьуна. ХӀун кечдина веана хьо, хьан гайтал айхьа деанарг», эр ду кашо. Диск хир долуш ду иза. ТӀекъовлур ву цо. МуӀаз бин Джабал, СаӀд бин МуӀаз, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар асхьаб, цхьа да оцу каш тӀекъовлар хьалхавер волуш хилча, кашо къовлур волуш ву, и вер вела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.